Sadaqallahul Adhim, washilizi wandzani wahe le daho la Tropic FM. Nyangu ikao ngamdungao harumwa ze site mbali na mbali zahatru hama wananyasi wa Habari za Komori. Habari za Komori, ngasina muda mwindji pvanu kamtsuriona nyi waishilizi, ngasi harumwa Ramadhani ya baraka ikao e ibada inu ngaromba Mwenyezi Mungu ngarikubalie, amma usiku wa leo inu ngaridjo usubuti rambe ngasina azma. Mwenyezi Mungu ikao harihantsi harumwa she ipvandre shantsi pvo rashelewa na mo rambe alhamdulillah. Ritekeleze mpango wa uhusu ezidjiriyo harumwa le bavu la Hambu, hususwa ndo mdjini hatru mtukufu wa Bangwa. Yapvo ilazimu kimwana Mhambu, ntsurongoa pvanu watukufu wandzani, ki journaliste hapvaha hau kitrangazadji, sha ngamrongoo ha dzina la mwana yapvuha harumwa le djera la Hambu ikao mi hwamba isiwa. Hauka eka ntsi iremwa, apvo haini mwana ya udjitekeleza haonesa ezi rayi zahahe. Leo djumwa usiku mtukufu, tarehi 22 ya mars. Ngamrengwe shwaba shinu ndami na Madame Ben Swaiba Alfamzi mbaba wahe Comores Actualité. Habari za Comores. Grand notable Abdallah Ali Nadjim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha, Jamil de la Pierre, Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi Paris, Madame Docteur Dada Marseille. Rimwambieni ka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tosa na salam, kozi djo hudja zidjo ka sirini, kozi djo tsatsa zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeao. Asi hazi ya uhusi shiwari ya wadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Iremwa e Hambu leo. Yapvo lazimu ridjuse zitswa holiho ngasina mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haini mndru Islam. Ne débat ya Hambu, yo ya hatru sisi wa Hambu. Omdji mtukufu wa Bangwa umungana na uzade, usiku wa leo inu wa kheri ikao, ngariomba Mwenyezi Mungu amani iparihanihe, hosoni mwe mashababi, hosoni mwa, ani ze jasadi zahao, homdji djuso maha mine, ngaratsahe maha mitsanu, wamanisiwa, wadjimanisa, ngaridjo manifeste mbapvi inu, rimwambieni ka yo nde namna zadjiri. Ikao rika sur place, Comores, harumwa ze ndrongoo ikao zidjiri harumwa mdji mtukufu wa Bangwa. Zahusu mila na ntsi, zahusu bilan ya pouvoir na pouvoir. Kapvadja buhamba mndru, fitna djindji lipviri hosoni mwa ele bavu. Ngaridjo subuti rizambe. Fitna djindji lipviri hosoni mwa le bavu, eka ramba bavu hindri nde she isiwa sha Hambu. Ma notable baadhwi yahao waendjeza ze swarafa hata wakati tsaunu udja. Ndo pviri mrongozao, watukufu mbali ridjo warongoza harumwa wo mpango hatru unu kao sisi, ngari ukusudia wo mdji mtukufu wa Bangwa no shababi utukufu. Mdjomba. Bo mdjomba, ho dahoni pvwadjiya bi, na wewe ngodjo tsanganyiha na Mungu, ulizime, bo mdjomba, bwana Burhani Hamidu. Nalo, nane mhuu wahe daula, Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Bo mdjo, ho dahoni pvwandjiya bi, bo mdjomba, emisihiri ya djumwa, omsihiri wa djumwa wa Bangwa ubalwa leo, ha utukifu no shababi. Ngwaono haya ngwataabihao, ngamunganyonao, ngamunganyonao, heze fikra ze ndjema za uhusu ye amani, ili pvaparihanihe mashawiri. Amma ngari avertisseo sisi Tropic FM. Pvatsike mdji hau ma notable wa mahala hundrwadji, mdjo ufanya intervention za hatru sisi wa Hambu, harumwa ye affaire ya omdjini Bangwa. Mtsindjiye iyo ya hatru. Iyo ya affaire ya mdjomba, hukaya ndo wandru zahe. Iyo ya affaire ya mwahe daula. Hauka yo ndo hao. Eka ngondo tsanganyihe ki notable, hauka wa Bangwa waremwa sanction ne Hambu, ne sanction iyo tsika sur place, harumwa madjilisi yo mdjini Singani, Surui. Hasibabu ndezi, ndeze swarafa izo za kimdji ikao zo ukiri zidjiri harumwa ye midji. Yo ukiri zidjiri. Ama pvafanyiha manipulation ya wandru ikao ngamdjo subutu nimwambiyeni ukaya pvatso nde laka hwandziwa hata wo umani riwaswili daraja, wakati hama ndo hu, wanamdji, mashababi, majeni, makadri wamba la. Karina udjo rambe zo hurendwa au kazirendwa ho baye misihiri, sha inu opinion wandzao ye amani. Tosa na salama. Pvatsike notable mdjini kwezi watukufu wandzani, udjo intervenir affaire yahatru. Iyo ya affaire ya mdjomba, bo mdjo, ho dahoni pvandjabi. Djuha upvatse mihono, djuha utsipvatse mihono. Raisi wa daula, Son Excellence, yo affaire yaho naona mdjomba ne manotable ne Hambu. Izo affaire zahatru intérieurement. Ishele pvatsi yoka notable ubo wa mashababi, mo mdjini fulani, ha ufundi. Mtsikiri wandjie harumwa ya intervention iyo. Intervention mwaifanya leo, leta sila leo. Makalima matukufu marahafu, ha utsaha wo udzima, ne amani, hayi, nde namna ila. Bo mdjo, ho dahoni pvandjabi. Bo mdjomba bwana candidat Burwani Hamidu. Kapvatsi za candidat. Nde amani. Sayyidina Rais, Colonel Azali Assoumani. Ho, le bavu laho pvandjia. Bi ikao ngalendo latsanganyihe, lifanye rabsha, lifanye umani, hata pvadje pvadjiri ndrongoo itso tsi ndiyo, ze dhwamana izo ngizo ho zitswani hanyu, na Mngu ndawe na mdjomba, ne manotable, ne mafundi, wa kweli, watsodjo bala siasa, sha wadje wasuhulishe wo mdji mtukufu wa Baba Sururi, ikao ngami pvadzima nawo, no ushababi waho mdji wa Bangwa, ze azma ni tukufu wazirenga. Bo mdjo, mdjomba, djuha ba ho dahoni pvandjabi. Ko zidjo hudja zidjo uka sirini, ko zidjo tsataya zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusishi wari ha uhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Mhomori wona, rangu Ramadhwani yandjia. Karitsudo ndjia pvanu, ngasi harumwa ibada. Ama leo, inu ibada tsena, ika obligé riombe Mwenyezi Mungu rihe pvanu hapvo ya raha ntsina mu. Tosa na salama. Wananyasi mashababi watukufu wa mdji wa Bangwa la Hambu Sururi. Mhomo djuha. Mhomo djuha uka juzi. Mbula mdjomba hafanya kampanyi, haki yahe nanyi. Mhomo djuha, mhomo ziya, hauka tsi ono coordination, hari za kaudja zidjentsi wa Bangwa, pvadzima ne mhuu wahe daula, mhomo djuha wakati tsi nda unu, na yo haki yahahe tsena, haki yaho, sha, wandru kana mdji rangu, leo ndo mwatanabahi, tsikandza ndje nimweshelezi zeni ukaya, enge mndru ya mtru ye mur. Rangu wakati waheze kampanyi, karidjadjo waswili daraja hama ndeyi. Ça, c'est la Tropic FM, la station du soleil. Niyo haki yahanyu. Haki mdai leo mashababi. Sha ye mhomo djuha, labda Mwenyezi Mungu akaupvo mwezi mtukufu wa Ramadhwani unu, ya shahari Ramadhwani, mdjuhe, mwonise ze djirma za uka mlemewa. Wabangwa wafanyilwa embargo, kwatsu ndjia harumwa midji ya mila na ntsi, wakantsi ndawo na wandru wa mila harumwa Hambu. Hasibabu ndo umani uliyo Bangwa Surur. Maha mine ngado ratsahe maha mitsanu. Mashababi walolao midjini, wadjwandza ike wendo wapveha ze mahari, kwatsudjuwa. Hasibabu, lazimu wabaliwa ni wandru wazee wahawo wa Bangwa, wende watekeleze ze wadjibu. Yapvo wo mdji ngapvo msadjadja. Leo pvabuha mashababi, maridjali, mamaria Mwenyezi Mungu, wamba wo mdji ngo kamili hawo, ha sura ya ubinadamu na upvadzima. Sha na mweshelele la fitna, laka umtsabazani, lahe manotable, baadhwi ya manotable wahe Hambu, rishuhudiyao, uka nyi wandru mdjo kohenda harumwa ye amani. Bo mdjo tsaha wandru mahususu, raisi wa daula, tsaha wandru mahususu, wakati udja. Mwende mwasise amani harumwa mdji wa Bangwa. Mwono, uka msihiri uhanulwa ze tapi. Wabangwa wadjo ubaya, wende hatapu, hatapu. Wadjo ubaya, misihiri, kapvana uka ibada. Ika kapvatsi amani. Ika kapvatsi amani, ngwadjo ubaya ze frontière. Mratisise gendarme, Bangwa, mratisise gendarme, mratisise FCD. Inu affaire yahatru si isiwa Hambu. Ikao mi hamba isiwa. Inu affaire ya mdjomba. Inu affaire yahe raisi wa daula. Leshikhala. Mashababi wa Bangwa, mhomo, wa mrondji sha Mngu ngudjo umalaza. Kun fayakun. Na mpartage émission ndjo wandru mdjo koheya, ni masamaha ya mpartage au maximum. Mdjomba, Burhani Hamidu, ohandu zaho pvandjia bi. Bo mdjo, djuha, zele rende zinu wizo, o wakati nda unu uwo, tiya nkabwa mbondzi. Bo mdjo, ngapvo zidjiriyo, ngapvo zadjiri, ohandu zaho bo mdjomba. Tosa, na salamu. Ile washaka. Ehe. Rimwambiyani pvanu watukufu. Ukaya. Inu question ya pouvoir. Ndrongo ntiti ya ufoma mdji. Mba ndrongo ntiti. Idja grandisewa. Iwonisiwa suraya. Ndjakandza ndoheya pvanu leo harumwa eze Ramadhani zinu. Ndjakandza hakika Mwenyezi Mungu. Sha pvo naona omsiri wa djumwa wa Bangwa leo pvatso ibada. Ani tsi tambihe roho ngamdjibiwa ukaya ngapvadjo bwa amani bi idhinillah. Neze azma zarengwa, ni watukufu mashababi. Ikao ngwakozao. Ngwaamini ukaya usalama, ndo wo wautsahao, wandjo handza ike leo, Bangwa ike Hambu, Bangwa ike ntsi, na Bangwa yo bibliothèque. Sha imanisiwa. Imanisiwa na wandru wakandza pvatsu. Erisala inu ngaribeshao mdjomba. Erisala inu ngaribeshao mdjomba wa Bavu. Erisala inu ngaribeshao mdjomba Mdahoni. Erisala inu ngaribeshao mdjomba kawandu zaho ndja mno. Djuha. Erisala inu ngaribeshao mhuu wahe daula. Fakhamat al-Rais al-Aqid Uthman Azali. Tsika udo zamba wakati naka Komori uka pvawahwa shindo. Eshito ngazidjoko tsamilwa nimba. Na mali mangala ze video zangu naka udo zamba. Pvawahwa shindo pvo pare dju. E isho e daula ngwadjo subuti wadje washitamiye. Ebo mdji wa Bangwa wa mtukufu. Ngamdjo amini uka kweli ngamwonihao. Wakati mwaladhimu kwezi. Mashababi. Sha pvanu mwaumbiwa. Ndo wakati wahe kampanyi ila. Kamdjadjo buliya hata biro. Kamdjadjo buliya hata mrafanye. Hauka hindri. Ani mwekartewa, mdji écarté. Na baadhwi ya wandru waho mdji wa Bangwa, wazeye, mafundi, mahitilafiana. Amma leo, Mwenyezi Mungu akahuonesa ukaya, shahari Ramadhan, unu mwezi wa baraka, unu mwezi wa ibada, ike ngedjo uka mbinga, bi idhinillahi msulishihane, ike mashababi wanu, ike ngawo ndrongo wenda to, daula msi intervenir. Ike ngapvo mashababi yanu ngawo dau ani wakati mba ndrongo waifanya harumwa ze azma wafanya. Ngwawendao to, na mrentsi Hambu, na mrentsi mdjomba, na mrentsi rais wa daula, watsanganye sha ndo wandru wa kweli. Tsi nda wala wakauvuza le bi, la hurenga le pato, hata wawaswili, riwaswili daraja hama ndeyi. Watukufu wandzani. Ngenyao. Siasa mbali. Siasa mbali, ngatso subuti mwambe ka siasa mbali. Sha inu, ngarandzo ye amani, harumwa mdji mtukufu wa Bangwa. Ngarandzao usawa, na sisi ngarongozao wazee watukufu. Harumwa ze parti ze janibu zo mbili. Rangu ye mabedja, ngarwahishimu. Rangu ye mapirati, ngarwahishimu, sisi Tropic FM. Rangu wana mdji wahimilie mabedja, ngarwahishimu. Rangu wana mdji wahimilie mapirati, ngarwahishimu. Riwaonese ukaya wakati udja wa usulihaniha. Wakati udja mtsihime apvo. Ba mwone mapuchari. Mwone mapuchari yahimisiwa no ushababi wa Bangwa. Leo, ula usiu, utungu, ngwakozao. Ngwaamini uka wo wandru waladhimu wake pvadzima ne ntsi. Nyinyi makadre yahe entsi ya Hambu. Mpuzi bangwa. Mpuzi bangwa. Zili ze kweli. Baadhwi ya manotable. Mtrahise bangwa. Mrenge mapesa mtrendeza. Mtrahise bangwa mpuzi wo mdji mtukufu wa bangwa. Voilà la conséquence. Daula yahatru. Mpuzi bangwa, kamdjaka huwaona hindru, daula ngaridjo usubuti rambe sisi Tropic FM, maha mine hwenda maha mitsanu, kamdjafanya hata, na pvo zishemeziwa, rishemeza si Tropic FM, rishemeza, rishemeza. Daula kamtsina intervention, intérêt personnel za mdji, c'est tout. Ranyi, re manotable wahe ntsi, ranyi re manotable wahe le djera la Hambu isiwa. Ranyi wandru ikao nyi hwandza wo mdji wa bangwa mfanya nayi. Be kina we bo mdjomba. Hata mdjomba. Ze lawama zinu piya ngarimrihoni piya sisi Tropic FM, yo nde vision yahatru. Bo mdjo, o hanyu pvandjiya biyi, noko handuza mndru pvandjiya biyi mndru djuha. Utsilale, hauka ngari amini uka we mndru wa maslaha, we mndru wa taratibu, towa hayini mba hindru yaho, towa hayini ndrongoo, makalima, mali, mwendo, uprofite, ye anzima yarengwa no shababi mtukufu waho mdji wa Bangwa, pvatsitsihe nkodo, usuluhishe o mdji wa Bangwa, msuluhishe o mdji wa Bangwa. Anzima za pvili wazirenga pvanu mercredi. Kapvatsi mndru udjo roha Bangwa tsi Moroni, kudjo roha ende Singani, kudjo roha ende Dzahadju. Yo, lo kiswa. Na wowo, ushababi ka ngamunganyo nawo. Ngamuamini, Mngu ngudjo djaaliya wakena nvuu zahe amani. Eka ngam pvahanu ikao wakosa bo Mwenyezi Mngu samihi wa mashababi wanu. Sha ngwandzao ye amani. Ha fundo la raru mashababi yaho mdji wa Bangwa. Mwayirenga anzima hosoni mwe Facebook FM usiku wa leo yinu. Ikao ngamtoso. Ntsi ulane wanyi. Mwamba makalima pvala uka ngapvo wandru mababa wadjo uharaya. Isuluhu harumwa ze janibu zontsi piya ngamdjo uwatsindza. Na mlaani shetwani. Be amani ngedjo hudja, bi idhnillah. Nyi ndo mbinga yahe amani yahe ntsi ya Hambu. Nyi ndo mbinga yahe amani yaho mdji mtukufu wa Bangwa. Nyinyi ndo amani wahe ntsi inu. Ho utukufu wahanyu wa mashababi. Riamini usisi Tropic FM ukaya mdjuha hasaya ndjema. Ngamdjo huonana na ndjema no mwezi mtukufu. Sha mtsifanye ndrongoo za hudhuru, hauka yo nde nkodo ya utsu na matsutsu. Harumwa ze nkodo zapvira he Afrika. Nasi ngariamini unyi wandru rimrongozawo ni pvanu. Rangu ye raisi wahe daula, Fakhamat al-Rais Colonel Azali Assoumani. Rangu mdjomba mdahoni, Fakhamat al-Rais Burhani Hamidu. Ikao we nde mdjomba, we nde mdjomba hele daho linu. Ngo amini, ngamuamini wo mdji unu kaya hindru ngwandzo handja wazifanye. Ngwadjo huzirenda, wao hawao rangu, fatsuze ye raiya hau daula, ngwadjo uzifanya hayini anzima, ngamdjuwao ka miongoni mwe emidji maridjali. Hewe, rishemeza sisi Tropic FM, yinu mara ya pvili, tsifanya reportage ho mdjini ho, harumwa parti ndzima. Tsizienshi zinu, hata dje hundre hapvaha, wama ziwaswili daraja hama ndeyi, idjumwa ibalwa, kapvatsi djumwa usiku wa leo inu mwono bo watukufu wandzani. Kwezi watukufu, nitsipvendze niletse wakati pvanu, sha tsikandza niwonese ushahidi wahangu, nizo ikao ngaromba Mwenyezi Mungu, zikaye. Nyinyi mafundi, baadhwi ya mafundi ko kartsu muaminini, mtsindjiye affaire ya Hambu, kamtsina droit. Mtsikiri mashababi pvadja mafundi yapvo, ukakadhi, hau no izo piya wazienshi. No, ngaridjisulisha sisi wenyi. Eka Mungu apvendze. Kapvana hudja sultwani yapvo mtsikiri, notable, na mtsawe. Na mtsawe. Pvatsi dje sultani, hau kutubu, hau notable ya pvuhantsi. Na mwende mwakentsi, harumwa mabavu yahanyu, be mabavu yao pvaha taabu, si leo ngaridjo udjiswilihisha. Haukaya, eka mbuliya, wandru hama ndawo wandjiya, wandru handza warenge pato la mali, zo nde za mhundrani, hata rawaswili maha mitsanu, rilio harumwa umani. Ndawo wanu. Non. La guerre est finie. Ngarino raha wa statut yahatru, manotable wa nyumeni wa Hambu, manotable wa hale ikao ngwadjo hubala sura ya ndjema eka Mngu apvendze. Nde mhuu wahe daula, mdjomba mdahoni, son excellence Burhani Hamidu, bo mdjomba, le dzina la mdjomba lo tsi la bure, ukazwa mdjomba o dahoni iho, ukazwa mdjomba o mdjini iho, o mdji wa Bangwa isho isiwa. Djuha. Tsimwambiani ka usiku wa leo ni watukufu wandza. Rangu ye Ramadhwani idja. Ndjaheya pvanu. Kapvatsi mndru yaniona. Kapvatsi. Sha ngam amini ka shinu idjihadi. Hasibabu hindri? Iremwa. Endahu. Ndeshe isiwa. Sha ndahu. Sha Hambu. Hauka hindri tsiono mapuchari leo. Adjusani mashababi. Watsaho amani. Leo djumwa. Azma wazirenga zilio muhimu. Sautu ndjema ya ibada. Tsikandza ndjinesheleze ze wa Komori wahe isiwa sha Hambu kaya. Karidjafa ngasi pvanu, zinu tsizamba. Tsimwambiani bo Hambu. Harumwa affaire ya Bangwa inu. Tsirongowa inate de la République. Tsirongowa inate de la République. Mtamro, ngapvo manotable wa tamro. Ngapvo manotable wa tamro wahe ledjera, she isiwa sha Hambu, wakati tsaunu. Tsilaumu e mashababi wanu. Amarabi ni ngamredjei izo nahamba, nibaye o mpango wahangu. Tsilaumu e mashababi wanu hasibabu hindri, ntsi lo wakati sha labda ziumbwa ni Mwenyezi Mungu. Kedjaka ubidi mfanye kampanyi o mdjini iho. Kedjaka uladhimu mkaze makesi o mdjini iho. Juzi tsiono coordination hari yahe Hambu nge hantsiwao. Wandru kana mdji nge wahantsi coordination. Ntsikubali mrumilwa, iwo ndo uwezo wahatru. Na mzingare pvanu. Coordination. Coordination za hindri? Nyi mtso udjo handa mdjini, mwakantsi madjilisi. Voti za hindri? Mrende nayi mashababi, walio azma inu kedja mwakamdja indjia, rangu wakati wa eze voti. Ketsina mdjomba mdahoni kadjadjo ndjia, ketsina raisi wa daula kadjadjo ndjia, fatsuze ukabarwa voti. Iyo mapvio j'assume. J'assume. Hauka mi mwana Mhambu, ntsurongoa ki journaliste apvaha, ngamna nuono ki mwana Mhambu yaonao taabu, yazienshi ze taabu zinu, yazamba dès le début. Oui, oui, oui. Nde namna yo Jamaldine, yarufanya. Yalola mbaba ndo mdzadze kwezi. Ayo yalola mdzadze ndo mbaba. Mwanama. Watukufu wandzani. Emidji yahatru ngetsilwa o virus. Ngapvo baadhwi ya manotable ikao kwatsina imani. Mapesa nda wandzao. Ze dalili riwaswili. Baadhwi ya mafundi walio harumwa Juzurul Kamari Muntahida, kwatsuria le bala Mwenyezi Mungu, kwatsuria, ngwambao ndrabo, ngwafanyao ndrabo. Ze conséquences ndezi. Oui ou non? Mafundi. Ngwambao ndrabo, ngwafanyao ndrabo, mwahandza pato lahao, mapesa yahao, watriye harumwa ze mba zahao, na maudu tsa kiyama ngwadjo huonesewa. Djau. Tsamba ngapvo mafundi, baadhwi ya mafundi, maalimu, mapesa nda wandzao, pato ndilo walandzao, kwatsuria Mungu, ngwafanyao geste za huriya makemba, na ukaza nkala, kwatsuriya le bala Mnyezi Mungu sha mapesa, masterehi. Baadhwi ya manotable, baadhwi ya manotable nde hali iyo. Harumwa zisiwa. Rangu Mwali, honda Ndzuwani, honda Ngazidja. Baadhwi ya manotable, kwatsuriya le bala Mungu. Fitna, mapesa ndawo wandzao. Ngamwonao ezadjiri, na kadja paro djiri mdjini leo. Kadja paro djiri, eza leo, omdjini Bangwa, mashababi, watukiwao, waamini uka wo mwendo wahatru kautsi mwema. Wabale misihiri, waba kapvatsi djumwa, kapvana uka djumwa eka kapvana uka maslaha. Ewo ka hurongoza par tout le monde. Na apvo ngapvo wandru ze djanibu na zivumbuwa pvanu watukufu wandzani, waka huwande ya wewe yarenge ya mapesa, uyamba ngwafanyao maslaha. Nde mana naziya ukaya, kamtsina droit nyi manotable wahe ntsi, mtsindjiye harumwa e débat inu, iyo yahatru si wa Hambu, iyo yahe raisi wa daula, iyo wa mdjomba Mdahoni, bwana Burwani Hamidu, no wadunga yapvo. Ngari aminio, uke mahutadjio yahe ntsi yahatru ya Hambu, nde amani, ne Komori kamili, na usawa. Ngari aminio, uka izo ramba pvanu, zo za kweli, ikao zilawa harumwa le dini lahangu, ho mwonenia, no mwezi mtukufu wa Ramadhwani unu, na zienshi pvo na ka Komori yapvo, ni amini uka pvapva pvipvo magendo, ni amini uka mdji wa Bangwa udhulumlwa, ni amini uka wadjidhulumu wao, ze djanibu zo mbili, ni amini wo mashababi watukufu wadjuha pvanu, wafanya ze avertissement zila, riombe Mnyezi Mungu pvake amani, ngapvadjuka amani, bo Mnyezi Mungu ya shahri Ramadhwani, ze dakika raka iziziwa harumwa mpango unu wakasi hunikwa dakika no wenye 60 rangu Amada Tropic, rangu Tropic FM, rikaza zo mbili ngamrangaliyao, ngari bushiriyao kheri na salama, na unono na afya. Rame ukaya, أشهد أن لا إله إلا الله، أستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.